Hej, tu Zysia, witajcie na kanale Red My Lips Art. Zapraszam Was na pierwszą aktualizację Project Pan, czyli projektu, w którym zużywam kosmetyki do makijażu. Będziemy musieli niestety zacząć od rachunku sumienia, bo kilka produktów wylatuje z mojej kolekcji. W rachunku sumienia mam produkty, których nie zużyłam, ale je wyrzucam, bo na przykład zepsuły się, zmieniła się ich formuła, konsystencja, coś się z nimi zadziało, że po prostu nie mogę ich dłużej trzymać, ale też nie jestem w stanie zużyć. Pierwszą z takich rzeczy jest kredka LH Cosmetics i to jest odcień Cool Mood. To jest taka piękna niebieska, ale zobaczcie, ona jest już, jak ją tak lekko dotykam, to ona jest taka sucha, że ledwo rysuję. Muszę nią tak naprawdę mocno przyciskać, żeby porysowała. No i przez to po prostu nie nadaje się już do niczego, bo no na oko nie będę z całej siły przyciskać tej kredki. Na oku raczej robię taki nacisk, no i widzisz, że ona po prostu ledwo pisze, dopiero jak przycisnę ją mocniej, więc niestety mi już zaschła, ona też już jest wiekowa, już jest stara, więc niestety wylatuje, bo już się nie nadaje po prostu do pracy. Wylatuje też kilka cieniobaz, niestety. Robiłam ostatnio przegląd i kilka mi już wyschło totalnie. Pierwszy kolor to jest purpura. Zobaczcie, że on coś tam jeszcze, wiecie, będzie malował, ale on już na powiece już jest suchy i muszę tak naprawdę mocno nim dłubać. O, widzicie, i ledwo piszę. Wypada również truskawa, którą ja sobie kupiłam, może pamiętacie, w DM-ie sobie online zamówiłam i ona mi już przyszła. Nie pamiętam, czy już przeterminowana, czy było tak, że było chyba miesiąc do końca terminu ważności. Ja tak ją zostawiłam, wiecie, z myślą, że może jeszcze do czegoś tam wykorzystam, może użyłam raz czy dwa razy, ale ona generalnie już była sucha. Także widzicie, że ona też już, także też już niestety wylatuje. Tutaj mam słony karmel, przepiękny kolor i on też już jest, zobaczcie, też już jest suchy. No i właśnie ostatnio widzieliście już w odcinku w kosmetyczce miesiąca, że Moro, strasznie żałuję tego Moro, ale jest po prostu już suche. Zobaczcie, no tak nie pisze to, no to nie będzie już działać na powiece tak, jak powinno działać. I niestety muszę wyrzucić moją paletkę lata 30 z Glam Shopu, bo wyczułam, że strasznie śmierdzi. I wygrzebałam sobie szybko te kremowe róże, bo one były ok, nie śmierdziały, ale ten rozświetlacz wali po prostu strasznie. I ostatnio pytaliście się mnie, co to jest za zapach, jak właśnie kosmetyk jest zepsuty, bo mówiłam Wam, że te moje stare cienie 9 z Glam Shopu też już śmierdziały i właśnie pytaliście się, co to jest za zapach. Mi ten zapach przypomina, słuchajcie, jakiś klej, rozpuszczalnik, jakiś lakier. Ktoś słusznie też zauważył, że plastik to jest taki właśnie zapach plastiku dosłownie, taki brzydki zapach plastiku, jakiegoś kleju, czegoś takiego. I ten róż też trochę śmierdzi, nie tak bardzo, bo ten to po prostu aż mnie dusi. Strasznie śmierdzi, także no niestety nie będę ryzykowała używania go. On jest ogólnie przepiękny, bo on ma taki delikatnie brzoskwiniowy błysk, więc jest mi go mega szkoda i właśnie sobie ostatnio chciałam go wyciągnąć do używania, no ale jak już tak cuchnie, to wierzcie mi, warto to wywalić. Jak już tak cuchnie, że aż po prostu dusi, ja prawdopodobnie sobie usunę te kosmetyki stąd i tą paletkę sobie zostawię. Może mi się do czegoś przyda. Także mój ostatni rachunek sumienia. Oczywiście z tyłu głowy piętrzą mi się myśli, że może do czegoś jeszcze użyję, może jakoś wykorzystam, może tam coś z czymś zmieszam i tak dalej, żeby to wykorzystać, bo ja nie lubię wywalać. No wolę zużyć, ale nie i mówię to oficjalnie, leci wszystko z tych rzeczy do kosza. Przechodzimy zatem do rzeczy przyjemniejszych, czyli do denek, które udało mi się osiągnąć w styczniu. Nie było ich wiele, ale każde denko cieszy. Zresztą jest to początek wyzwania, dużo nowych, świeżych kosmetyków, więc nie ma co się tutaj nastawiać negatywnie, że tych denek nie było dużo. Zaczniemy sobie
od pudru, który no tak organicznie, naturalnie zużyłam, w zasadzie na samym początku stycznia. I jest to oczywiście blotting powder z LH Cosmetics, który miałam chyba tak niby w poprzednim roku, tak dorzuciłam niby tak do zużywania, ale tak oficjalnie, nieoficjalnie. W każdym razie no to było kilka użyć, żeby to zużyć i jest ten produkt już zużyty, także mam już puste opakowanie. No i produkt z wyzwania, pierwszy, który można się było domyślić, że poleci jako pierwszy, to jest kredka do brwi z Eveline w odcieniu taupe. Micro Precise Brow Pencil w odcieniu taupe. Jak tutaj wykręcam, to już mi tutaj nic nie wychodzi, zobaczcie sobie, więc mogę śmiało stwierdzić, że produkt jest zużyty. Było to dosłownie kilka użyć, bo była końcóweczka, mam już zapas otwarty w swoich zbiorach, bo jest to bardzo fajna kredka, ale póki co będę teraz zużywała inną kredkę, więc to jest, słuchajcie, tyle z moich denek, tyle udało mi się osiągnąć w styczniu, więc przechodzimy sobie do aktualizacji, jak idzie mi zużywanie poszczególnych kosmetyków. Zacznijmy sobie od bazy pod podkład. Prezentuje się ona w ten sposób. Myślę, że jestem tak mniej więcej w połowie tej bazy, bo no tak już tutaj na brzeszkach zrobiło się tak pusto, więc wydaje mi się, że tak mniej więcej jestem w połowie. Myślę, że przede mną jeszcze parę miesięcy zużywania, miesiąc, dwa myślę, ale idzie mi dobrze, to jest takie, wiecie, zużywanie bezwysiłkowe, bo nie wymaga jakiejś specjalnego wysiłku, specjalnych kroków, ograniczania się w jakichś kolorach i tak dalej. Po prostu trzeba to nałożyć przed podkładem. Więc używa się to całkiem przyjemnie i myślę, że ten progres jest całkiem fajnie widoczny. Jeśli chodzi o podkład, to prezentuje się on w ten sposób. Tutaj widzimy zużycie całkiem spore, jest to bardzo lekki podkład, bardzo lekko kryjący, więc on naprawdę potrafi schodzić dosłownie hektolitrami. Zależy też, czym się aplikuje i jaki efekt chce się uzyskać, bo jeżeli nakładam bardzo cieniutką warstwę paluszkami, no to zużywa się mniej, ale pędzelkiem, a gąbeczką to już szczególnie, gąbeczką zużywa się go całkiem sporo, więc zależy po prostu, po jaką technikę sięgam. Myślę, że ten progres jest całkiem fajny i nawet jest jakaś taka nadzieja, że jakbym, wiecie, tak przycisnęła, to nawet w przyszłym miesiącu byłby zużyty, jak nie, to miesiąc z kawałeczkiem i myślę, że będziemy mieć go z bańki. Jeżeli chodzi o korektor, tutaj zaznaczyłam, że on jest mniej więcej do tego poziomu, aczkolwiek wydaje mi się, że jest go jeszcze troszkę mniej, bo ciężko go tak ocenić, ja nawet wyjmowałam stoper, żeby tak dokładnie w środku zobaczyć, no bo wiecie, troszkę jest na brzegach, to tak nie widać za dokładnie, ale mniej więcej tego korektora jest tyle. Mi korektory idą szybko, bo potrafię je też używać, wiecie, trochę na twarz, a czasami nie używam podkładu, a używam sam korektor, więc tutaj pójdzie mi całkiem szybko z tym korektorem, natomiast jeszcze trochę go jest, więc śmiało go sobie używam. Zwykle jak wyciągam takie kopytko, to nakładam trochę pod oczy i resztę dosmarowuję właśnie po twarzy na jakieś niedoskonałości, więc całe takie kopytko do czysta wyczyszczam. Bronzer, słuchajcie, ja na początku miesiąca, jak zobaczyłam, ile go jest, to nawet myślałam, że uda mi się w dzisiejszej aktualizacji pokazać go jako denko. Nie udało się, ale jest naprawdę bardzo blisko. Ja dosłownie użyłam tego bronzera kilka razy, tak o, i musiałam już wyciągnąć stoper, bo ta gąbeczka się nie chciała w tym kosmetyku ubrudzić. I jak wyciągnęłam stoper, no to się okazało, że naprawdę jest tego niedużo i zostało trochę na brzegach, a teraz możecie zobaczyć, że jest on praktycznie na dnie. I tutaj nawet zaznaczyłam taką kreseczkę, że no jest dosłownie samo dno. Także myślę, że jest to dosłownie kilka użyć i już powinno nam się pojawić denko. Dosłownie jest to kilka użyć, także myślę, że będziemy mieć dobry początek miesiąca i takie, wiecie, pierwsze denko w miesiącu to zawsze będzie motywujące, także myślę, że w przyszłym miesiącu na pewno będziemy jedno denko mieć, bo tego bronzera jest już naprawdę niedużo, w ogóle super się go używa i jestem mega podekscytowana z denka bronzerowego, bo wiecie, że bronzery to tak mi nie idą za bardzo, ale właśnie jak się okazuje, kremowe lepiej, więc może właśnie muszę się przestawić bardziej na kremowe. Jeżeli chodzi o kremowe,
róże, no to przede wszystkim koncentrowałam się na pisaczku z Barry M i możecie zobaczyć, że jest on już zużyty w takim stopniu, że wygrzebuje wnętrze już tego kosmetyku. Na zdjęciach porównawczych widzicie, że poprzednio był on jeszcze wystający trochę, a teraz już muszę wygrzebywać go ze środka. I jeszcze trochę tego kosmetyku jest, ale też myślę, że jest jakaś taka szansa, nadzieja, że w tym miesiącu uda się go zużyć, no bo zostało mi go już dosłownie, no troszeczkę, tylko to, co jest tutaj w środku, więc być może uda się zużyć. Jeżeli chodzi o ten drugi kolor, mówiłam Wam, że na razie się na nim nie koncentruję, więc nie aktualizujemy tego tematu, ale możemy zaktualizować temat tego różu, bo po niego również parę razy sięgałam. Tak jak mówiłam, na tym się koncentruję głównie, ale raz na jakiś czas dla odmiany, dla poczucia, że wiecie, używam czegoś innego, no to sięgałam sobie po ten i myślę, że możemy zobaczyć różnicę, że jest tego różu mniej. Przede wszystkim skupiłam się na tym, żeby wyczyścić tutaj całe te krateczki i te wszystkie otworki, ale też ta przestrzeń tutaj boczna też się nam trochę zmniejszyła. To jest bardzo jasny róż, bardzo delikatny, więc można go tak naprawdę śmiało nałożyć, tak obficie i nie będziemy mieć wielkich plam, bo to jest bardzo dobrze napigmentowane i tego nie trzeba dużo. A tego można tak, wiecie, tak śmiało sobie nałożyć, więc nie ma obaw, że zrobimy sobie jakąś krzywdę. Więc myślę, że jak gdzieś tam ten już będę miała pod koniec do używania, to ten pójdzie mi bardzo szybko. W każdym razie na razie jest. Cieszę się jego używaniem, bo bardzo lubię ten kosmetyk. I jak wiecie, miałam też w projekcie szminkę YSL, którą przyłożyłam sobie do tego opakowania i ogólnie nie koncentruję się na razie na niej, ale możecie zobaczyć, że takie delikatne tutaj wgłębienie paluszka się pojawiło. Użyłam dosłownie z 2 razy. Właśnie gdzieś tam, wiecie, zamoczyłam trochę paluszek, nałożyłam na policzki i on w ogóle jako róż jest przepiękny, bo jest taki mocno rozświetlający, taki nawilżający. Więc teoretycznie miałam jakby nie aktualizować, ale coś tam użyłam. Chyba z 2 razy użyłam, więc wiecie, zawsze 2 razy do przodu, no nie? I z kremowych rzeczy mam jeszcze rozświetlacz, no i tutaj mamy już naprawdę fajny progres i nawet to, co pokażę Wam teraz, to jest no po prostu rewelacja. Troszkę na zdjęciach porównawczych będzie go więcej, bo ja go jeszcze dzisiaj sobie używałam, a zdjęcia robiłam dzień czy 2 dni wcześniej, także jeszcze zdążyłam sobie dzisiaj troszeczkę użyć na dekolt, troszkę na policzek, więc go jest jeszcze mniej. No i myślę, tak jak patrzę, jak on idzie, no to jest szansa, że to również może być denko w przyszłym miesiącu. Jak nie w przyszłym, no to już będę bardzo blisko denka. Zobaczymy po prostu, jakie będą nastroje na używanie tego kosmetyku. W każdym razie on jest na tyle lekki, że używa się dosyć szybko. Także no trzymajcie kciuki, może się uda. No i przechodzimy do rzeczy suchych, czyli puder. Słuchajcie, ściągnęłam sobie tą naklejkę z tyłu, żebyśmy lepiej widzieli progres w zużywaniu. No i jak sobie widzicie, doklepię ten puder, no to widzimy, że mamy go już poniżej połowy. Jeżeli traktujemy ten środeczek, tą kropeczkę jako środek, no to mamy już kosmetyku poniżej. On teraz tak może nie wygląda, że jest równo z kreską, ale to by trzeba było dobrze dostukać. Także mamy całkiem fajny progres. Teraz będzie szło już coraz szybciej, no bo tu był ten najszerszy punkt opakowania, teraz on się zwęża, więc go jest jeszcze mniej i jeszcze mniej. Pójdzie mi szybko, bo wiecie, u mnie pudry schodzą bardzo dobrze, a ten jest bardzo przyjemny do używania. Mam tutaj również mgiełkę i tak prezentuje się progres. Ta druga kreska jest taka ledwo widoczna, bo tu jest na napisie, ale myślę, że z bliska będzie widać. Tutaj mamy taki progresik. Tak jak mówiłam, z tą mgiełką nie mam presji, ona jest dosyć świeża, dosyć nowa, więc sobie tak po prostu na spokojnie używam do utrwalenia makijażu na koniec, do odświeżenia, czasami też do aplikacji błyszczących cieni. Wtedy sobie spryskuję pędzelek i lepiej się aplikują, lepiej się przyklejają. Na spokojnie, ale do przodu. Mamy tutaj mydełko. Myślę, że nie będzie widać różnicy progresu, jaki tutaj poczyniłam, no bo to jest ciemne, to jest duże, to ciężko tutaj będzie coś zobaczyć na zdjęciach porównawczych nawet. Pomyślałam sobie, że może zacznę po prostu
dłubać ten kosmetyk z jednej strony, żeby było po prostu lepiej widać, ile się go zużywa, bo jak go tak zbieram z wierzchu, no to kompletnie, cały czas to jest taka, wiecie, ciemna masa i nic nie widać, żadnej różnicy. Także może od teraz sobie zacznę tak wybierać z boczku, to będzie po prostu lepiej widać progres i będzie on dla nas wszystkich bardziej satysfakcjonujący. I jeżeli chodzi o kredkę, prezentuje się ona w ten sposób. Mamy jej tyle. Zdecydowanie ona jest grubsza, więc trochę wolniej schodzi, co jest akurat na plus, bo takie kredki tak prędzej czy później i tak się zużyje. Używa się jej całkiem spoko. Myślę, że tak czy siak jestem zwolenniczką jednak tych kredek takich super cieniutkich. Używa mi się bardziej przyjemnie. Ale no ta będzie bardziej wydajna, to na pewno. I chyba mi się na samym gdzieś początku złamała, bo nie chce mi się chować. Następnie cieniobaza z Glamu i w ogóle ostatnio, słuchajcie, wyciągnęłam sobie z niej stoper, bo już nic nie mogłam tym aplikatorkiem nabrać i po prostu wyciągnęłam sobie stoper i poprzesuwałam trochę ten kosmetyk, bo było go u góry dużo i na samym dnie i po prostu te kopytko nie sięgało. I włożyłam po prostu z powrotem, żeby ta cieniobaza nie zasychała. Jest jej jeszcze sporo, ale używa się jej naprawdę spoko, bo jest jaśniutka. Więc praktycznie pod każde cieniowanie może mi służyć jako zwykła baza i jest ok. Nie narzuca mi koloru, jaki muszę użyć na oczach. No i oczywiście taki kolor to może się też nadawać jako róż, ale że ja mam sporo róży, to na razie jako róż nie używam. Mam tutaj również maskarę Panorama, bardzo fajna maskara. Póki co cały czas maluję. Wydaje mi się, że mam już ją z 2 miesiące albo troszkę więcej, także pewnie niedługo będzie się powoli kończyć, ale póki co cały czas widzę, o właśnie, miałam sobie drugą warstwę dotuszować i zapomniałam. W każdym razie cały czas maluję bardzo dobrze, bez zarzutu, ma cały czas taką, wiecie, mokrą formułę, więc jestem póki co zadowolona i używam. I tu się akurat nie muszę spieszyć, nie mam aż tyle maskar otwartych, co w ubiegłym roku, więc na spokojnie. Jeśli chodzi o produkty do ust, to mamy tutaj konturówkę i powiem Wam, że często używam tej konturówki. Prezentuje się ona w ten sposób, zostało jej tyle, ale jak patrzę na takie zdjęcia porównawcze, to mam wrażenie, że niewiele ona się tutaj drgnęła. Jak patrzę na nią tak to wydaje mi się, że jest jej już naprawdę malutko i że jej bardzo dużo zużyłam, a jak patrzę na zdjęcia, mam wrażenie, że malućko, wiesz, poszła. Więc nie wiem, ale jakby cieszy mnie ten widok, wydaje mi się, że jest jej niedużo i też być może jest jakaś taka szansa, że ją w przeciągu miesiąca zużyję, bo to jak na mnie nie jest dużo, szczególnie, że często nakładam konturówki na całe usta. Jak nie w tym miesiącu, to w połowie przyszłego na pewno już mi zejdzie, więc zbliżam się powolutku ku końcowi. Jeśli chodzi o błyszczyk ten od Ireny Eris, wyciągnęłam, słuchajcie, z niej stoper, bo już nic mi się nie nabierało. Oczywiście jak wyciągnęłam stoper, to teraz całe opakowanie jest ufefłane tym wszystkim. Ogólnie tutaj nie wiem, czy kamera wyłapie, ale jakby to opakowanie jest już puste, w takim sensie, że ona nie ma tutaj już żadnego poziomu, tylko tyle, że po prostu produkt jest na brzegach, a że jest to dosyć gęsty błyszczyk, to też nie trzeba go nakładać jakoś dużo. Więc kiedy ja to zużyję, nie mam pojęcia, bo teoretycznie opakowanie jest puste, tylko brudne dookoła, ale jednak trochę tego kosmetyku jeszcze w środku jest. Więc nie wiem, czy w tym miesiącu, czy w przyszłym, ale też zbliżam się powolutku do końca. Jeżeli chodzi o mój drugi błyszczyk, tutaj może nie będzie jakoś tak super widać efektu, bo leżał przez jakiś czas, ale może już troszeczkę spłynął. No widzimy delikatny progres. W każdym razie ten błyszczyk uwielbiam i używam go tak naturalnie, nie muszę się jakby koncentrować na nim, aczkolwiek myślę, że może sobie któryś z tych błyszczyków zaniosę do łazienki, w ogóle ten przez jakiś czas był w łazience, ale nie odpowiadał mi, więc może ten sobie zaniosę do łazienki, żeby troszeczkę jakby temat przyspieszyć. No i do ust została mi jeszcze szminka, tutaj z Hean i powiem Wam, że tutaj mi całkiem fajnie poszło. Znowuż jak patrzę na zdjęcie porównawcze, to nie widzę aż takiej różnicy, no ale jak patrzę na to opakowanie, no to jest już prawie płaskie. To jest już prawie płaskie. Myślę, że kilkanaście użyć i będę już z tą pomadką na płasko. Oczywiście
jest tam jeszcze w środku trochę towaru, więc zanim to zużyję całkowicie, to na pewno trochę zejdzie, ale powiem Wam, że używa mi się jej bardzo przyjemnie, bo bardzo lubię ten kolor, on pasuje do wszystkiego, często po niego sięgam w takich, wiecie, makijażach na szybko, żeby, nie wiem, pojechać na zakupy i tylko delikatnie podkreślić usta, to po prostu wklepuję sobie szybko tą pomadkę i jest ekstra. Na pewno też by się nadawała fajnie na policzki, ale tak jak mówiłam, mam na policzki dużo rzeczy, więc na razie się nie przytłaczam jeszcze innymi. No i na deserek zostawiamy naszą paletkę, którą używałam kilkanaście razy w tym miesiącu i myślę, że ten progres będzie widoczny. Zobaczcie, że ten pępek już się fajnie nam pogłębił. Jeszcze dzisiaj też go używałam, więc jeszcze jest głębszy niż widzimy na zdjęciach porównawczych. Zauważyłam właśnie, że fajnie mi się go używa też jako taki błysk bazowy, bo czasami chcę mieć makijaż w trochę innym kolorze, więc zaczynam sobie od mojej bazy, później nakładam sobie ten cień i na to nakładam sobie jakieś inne błyski, na przykład w innych kolorach, tak jak dzisiaj sobie użyłam jako taki cień bazowy, ale tu nałożyłam trochę jakiegoś takiego błękitu, tutaj jakiś taki bardziej niebieskawo jakiś tam inny, no i wiecie, i mogę po prostu się bawić, łącząc sobie tą paletkę i ten cień z innymi kolorami, bo błyski fajnie się łączą, nawet jak mieszamy przeróżne kolory, więc to też jest taki fajny trik ode mnie dla Was, jak chcecie zużyć jakiś błyszczący cień, ale nie chcecie, żeby za każdym razem ten makijaż miał ten sam kolor, to po prostu użyjcie go jako taki cień błyszczący, bazowy i na to po prostu walcie, co tylko macie ochotę. Polecam, bo można się po prostu fajnie w ten sposób pobawić. W związku z tym, że zużyłam tylko jeden kosmetyk z projektu, to nie wrzucam na razie nic nowego, bo czuję, że jeszcze że będę trochę za bardzo przytłoczona, bo jest tych rzeczy sporo, jeszcze jest sporo takich, które no jeszcze daleko im do denka, więc na razie nic nowego nie wrzucam. I chociaż miałam tutaj tylko dwa denka, to nie czuję się jakoś tak negatywnie, nie wiem, przytłoczona, bo widzę, że te kosmetyki schodzą, jest widoczny progres, przyjemnie mi się ich używa, to jest, wiecie, początek wyzwania, że czuję się jeszcze tak świeżo z tymi kosmetykami, tak fajnie. No i właśnie fajnie, że nie mam też jakichś takich narzucających mi coś kolorów, więc fajnie mi się pracuje tymi kosmetykami, fajnie mi się robi makijaż, bo dla mnie baza to jest taka obojętna, jaki ja sobie podkład użyję, czy bronzer, to on może być jednakowy, ale właśnie jak mam coś, jeżeli chodzi o oczy, jeżeli mam możliwość wyboru i zmiany kolorów, to ja już po prostu jestem w domu. Więc ogólnie używa mi się superancko. Dajcie znać, jak Wam idzie zużywanie, co idzie Wam dobrze, co idzie Wam źle, co Was przytłacza i jakie macie w ogóle postanowienia. Oczywiście zapraszam Was na grupę Project Pen Polska, gdzie już ponad 1500 ludzików chce zużywać kolorówkę do końca. Jestem z Was mega dumna i jestem dumna z tej grupy i z tego, jak tam jest po prostu fajnie. Tam jest taka super atmosfera, tam jest pozytywnie, bez jakichś takich, wiecie, dram, bez jakichś kłótni, bez niczego, jak na tych wszystkich facebookowych grupach jest. Tam jest po prostu cudownie. I jeszcze zdjęcia Waszych kotków i piesków, po prostu na moje serduszko to jest balsamik. Także dziękuję Wam za tworzenie tej społeczności razem ze mną i zapraszam oczywiście na grupę i do oglądania dalszych aktualizacji tego projektu. Trzymajcie za mnie kciuki, ja trzymam za Was i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!